Daamid ja poisterukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Allan. Tšau. Ja Sander. Jou. Te kuulate, vaatate saadet numbrika 306 ja nii ongi. Ja nii on. Nii on, jah. Sander külas. Ja. ja. Kui te veel tähele Kui te veel ei ole tähele pannud. Ragnarit ei ole. ja mina olen Sten. Ja mina olen Allan. Ja. Ja see on Sander. Ma olen Sander. Ja Ragnarit ei ole. Oota, kuidas see, mis oli, mitte Naksidrallid või kes need kunagi oli, see mingi ETV-st oli lastesaade? Ei, vist oli Naksidrallid. Hästi palju on lastesaade tal ETV-s, ma eeldan. Aga see oli, vahet ei ole, mul oli tuo hetkel meeldis. Ma olen olnud ETV-t kodus, siis ma ei. Filmola blank. Mõmmi aabits. Mõmmi aabits, jah. Ühesõnaga liigume kommentaarid juurde. YouTube andis meile sellise olukorra, et Henry, kes meile tavaliselt sisukordi teeb, üritas kahe viimase episoodi alla neid lisada, aga selgus, et ei saanud. Sellest me rääksime eelmisel korral ka. Henri kirjutas nüüd meile meilile. See, et sisukord on kadunud eelmise saatealt, tuli mulle saadet kuulates üllatuseks. Ja sisukord oli tõepoolest kuhugi uitama läinud. Igatahes mõtlesin, et panen selle lihtsalt uuesti üles ja lugu lõpeb sellega. Aga mõne tunni pärast oli see uuesti kadunud ning sellega koos ka 305 sisukord on olnud pikk päev. Peale selle ei saa ma ka enam kommenteerida üldse saadete alla, sest YouTube viskab ette tundmatu vea teata. Kas YouTube teeb sihitud rünnakut minu vastu? Olen ma kuidagi tähtsad ninad välja veastunud. Tont seda teab, loodame parimat. Võibolla, kuna ta on iga nädal põhimõtteliselt sarnase sisuga kommentaare pand, et võibolla siis on YouTube algoritm avastas, et äkki on bot. Thanks YouTube, mis on Susan Vojitnik, mis iganes YouTube'i boss on. YouTube. Aga ma teda isiklikult ei tunne. Oota, telefoni numbrit ei ole. V-O-J-C-I-C-K-I. Siukse nimega. Siukse nimega. Susan Diane Vojitnik. Temal võiks vastuseid olla, kuhu need kommentaarid läinud. Tal võiks olla ju. Loogiline oleks. Kuhu kadusid kommentaarid? Küsindult. Ja kirjutada ole. Oota. Mul tuli see lastesaade ka meelde, Vandersellid oli see. Vandersellid? Ja. Siia vaari teha, mille sa räägi. Oli see hea saade? Ma ei tea, ma arvan, et nelja-aastane Allan hindas seda teisiti kui 30-aastane. Ja. No kuna mul naabrimees mängis ka seal. Okei. Naabrimees. Jah. Selge, aga kommentaare võite jätta igale poole siia sinna. Aga me seda probleemi vist lahendame. Igale poole. Sellega vist on... Ühesõnaga siis hetkel vist jääb niimoodi, et Henry peab meile kuidagi muud moodi need edastama. Ja eelmise need, mis kaduma läksid, ta kirjutas meile meilile. Ja see oli väga hea. Lisasime nüüd enda kontoalt. Varsti ei saa me ise kommenteerida, siis tähendab selline alla neid time asju. See ka eks näis. Äkki peab lihtsalt sinna kirjeldusse panema, siis nad ei pänni ära meid. Võib olla. Selge. Podcast.level1.ee, Facebook, SoundCloud, YouTube, Discord ja kuhu iganes veel tahate neid kommentaari jätta, neid saate sinna jätta. Spotify vist ei saa. Spotify ei saa, jah. Kahju. Spotify ei saa väga midagi jätta peale raha. Peale enda aja ja raha. Aga räägime mängudest, mida me mänginud oleme. Meie Allaniga lõpetasime ära sellise õudusmängu nagu The Medium. Ta on pigem vist horror mäng lihtsalt või mingi... No okei, okay, no, horror läheb ka õudus. Yeah. That's the literal translation. Ma ei ütleks, et see oleks action mäng. See on rohkem nagu märul. Aga tegelikult mind on huvitanud nagu endale ka nagu väga igasugune horror meeldib. Kõige ägedam on see, et ma hakkan hullult kartma alati. Videomängudega eriti. Kui jõudne, ma ei tea, skaalal 1-10 The Medium on. Selle kohta mul oli tegelikult, kui ma eile Stenile kirjutasin, oli mul hea nagu iseloomustus, et see mäng on Oota, kuidas ma kirjutasin sulle, et ta jätab püksid, jätab puhtaks, kuid aegaalt õrritab. Põhimõtteliselt, jah. Ma pean natuke mõtleks. Eks siis 1-10 skaalal ma ütleks, et siuke 4. Õuduskaalal. Jah, õuduskaalal, jah. Spooky scale. Spooky scale on 4. See võibolla isegi on nagu seal nagu piiri peal, kus kohas võiks mõtelda, et
et seda proovida, sest nii vähe, kui ma olen nagu mõelnud selle peale, siis kas võtta ligi või mitte. Sest 40 võib-olla nagu no kuidas ma ütlen, et kui, põhimõtteliselt ta võib-olla nagu õudusastmelt nagu see Konstantin oli see film. On, võt, see on päris hea. See on nagu vaata piparde puhul see Scoville'i skaala ja sa võtad nagu selle kõige madalam astme, mm-hmm. aga see on ikkagi terav natukene. Ja. Seda küll jah, mm-hmm. et siis ongi, et siis õrritab pükse. Jah, ütleme siis niimoodi, et ta õrritab pükse. Aga jätab kuivaks. Ja see on peamine vaata. See on kõige olulisem. Ja, ja plekki ka jätab. Loodetavasti. Aga ei, muidu sa tegid ju ka läbi, eks? Ja. Et mõtleks ausalt, et kui ma nagu algul ei olnud võibolla sellest mängust nii vaimustuses, siis see mäng nagu lõpuks kasvas päris huvitavaks. Aga kuidagi nagu järsku see otsa. Mm-hmm. Et oleks tahtnud võibolla isegi lõpuks veel seda. Aga seal oli nagu, ta oli veits Silent Hillilik, kuigi ma ise nagu Silent Hilli väga mänginud ei ole, aga siis ikkagi nagu see õhustik või see nagu, seal oli see nagu midagi olemas. Jah, minu mõelest see atmosfäär on nagu väga hea, seda ta tabab kõige paremini, sellest natukene sellest creepy vibe'i, aga samas nagu väga kartma ei pea, siis tegelikult saad suhteliselt kiiresti aru, millal on põhjust nii-öelda natuke ärevil olla ja millal mitte. Mm-hmm. See on hea, kui see... Nagu... Ta annab üsna pika viitega, annab sulle nagu teada, et valmistu nüüd, et siin võib midagi tulla. Ja, tõpsku suur tekst, et kuule kohe kvirmus. Pane silmad kinni ja siis tuleb audio kiu. Okei, nüüd on läbi. Spooky is over. Ma usun, et tegelikult ta oli... Või noh, ta on mitte ma ei usu, vaid ma tean, mäng oli veidi õudsem siis, kui klappidega mängisin. Sest siis, tal on see, vaata, mängu alguses soovitab ka, et kasuta kõraklappe. Mm-hmm. Et teleka selle soundbar ja sellega nagu vahepeal oli küll siuke, et ma ei tea, et see ei ole nagu nii õudne. Aga siis, kui klappid pähe paned, sa kuuled neid mingid siuksid vaiksid kriipisid elisid, see on mm-hmm. küll siuke ebameeldiv. Mm-hmm. Aga see ongi tavaline taks vaata, et sul ju... eliti täpsus, eks ole, mingid peenemad nüansid lähevad lihtsalt suurte kõlaart või väiksematega kaduma, aga klappidega on sul kohe kõik. Üks hea asi, mis saab öelda selle mängu kohta on see, et praktiselt vist kogu läbimängimise jooksul ma nagu otseselt mängu lõhkuvaid vigu ei näinud, vähemalt mul ei tundu ühtegi, et ma käin mäleta vist väga ainukesed, mis oli, ongi see, mis Digital Foundry ka välja tõi, et seal need artifaktid loobib vahepeal mängus, et tulevadki sellised rohelised ja mingid lillad ruudud loobib. Lisab äkki immersionile kaasa, see on ka nagu õudne vaata, kuidas kelle läks. Kas mu konsool on katki? Kas mu 3080 põleb maha kohe? See on teistmoodi hirva. Aga jah, ei. Et see on midagi kõigile põhimõtteliselt. Täpselt, mine otsa inimese raha kotti kallal. Et visuli mõttes jah, ta on nagu... Selles suhtes oli hästi naljaks vaadata, et mäng üleüldine foon on nagu hästi ilus, aga siis on nagu mingid detailid, mis sa mõtled, et kas neil ei olnud aega neid detaile teha või nagu ei viitsitud nendega tegeleda, et siuke täpselt, et loomad nägid välja siuksed aastast võibolla mingi 2005 mängust kuskilt võetud assetid ja noh, ma ei tea, mingid asjad veel, et selles suhtes jah, see nagu oli siuke suur küsimärk, aga noh, üldist nagu seda visuaalset osada nagu ei lõhu siiski, et pigem on nagu väga ilus mäng see, kui ütleks, et ei, see on kole. Mm. See on muidugi nii palju ikka on aru saada, et ei ole selline massiivne AAA studio, et on mingid Poola vennad lihtsalt kuskil timivad väikest mängu kokku. Ma saingi aru, et ega seal vist ju see studio ise ei ole väga suur ka. Mm-hmm. Et no, siis on, selles suhtes on see andeks antav, et oleks see olnud nüüd mingi seal, mis iganes Witcheri eelarvega mäng ja oleks saanud nagu selle, et siis natuke oleks küll küsinud, et kuulgad, mis te selle rahaga tegite. Aga see oli tuus vähemalt, et see Silent Hilli muusika looja oli seal ka teinud. Kui, kuigi nagu naljaks on see, et seda muusikat sa ei pane nagu otseselt tähele, aga ta on olemas. Väidetavalt. Ei, ta on olemas. Väidetavalt on kuskil eksisteeri. Ma ei kujutanud seda omal, et seal vahepeal ikka oli muusikaga. Aga nagu tegelikult mulle meeldab see, mis ma kuulen, nagu võibolla ma peaksin ka nagu selle
sa ei pea isegi ostma seda mängu. See on Gamepassi mäng. See on Gamepassi mäng. Ah, jah, mul, jah, mul on sellega probleem. sul on arvuti olemas. Mul on arvuti, jah, ma ei tea. Aga Gamepass... On arvutile ka. Aga mitte Eestisse minu teada. See peab mingit... See tuleb natuke sigrimigrit teha, kui Flight Simulator see uus välja tuli. Jah. Seal ma tegin seda natuke. See, no see sama kadalip toob sul läbid. Okei. Okay. Aga no ikka raha ikka küsitakse lõpuks, eks ole. No 12 eurot kuus. See on ikkagi sõike mõnusam, kui see täisind, mis iganes on. Mis 50 eurot on täisind. Et ma usun, et kui sa maksad selle... Noh, ta on mängu pikkus umbes jääb sinna 7-8 tunni kaite. Solid. Ja et kui sa nagu 12 euri maksad ja sa jõuad tegelikult kuu aja jooksul, ma usun midagi sealt veel tarbida, et siis on juba nagu ammu ilma tasa teenitud. Seda küll, jah. 49,99, jah? Jah. KT. No isenesest, kui seda mängu ostam, ma ei ütleks, et ta nüüd seda väärt ei ole. Et kindlasti ta on väärt. Et see 8 tundi, no ta ei ole ju täis mängu hind ka. Otsaselt, et see on nagu täitsa vääriline summa sellest. Ja see on põhimõtteliselt lõppkokkuvõttes väga hea õudusmäng meie sugustele tussidele. Ma ütleks isegi, et kui ma algul hindasin ta siukseks võibolla keskpäraseks, nüüd mul nagu see, kui nüüd hinnata punktiliselt, siis 10-palli skaalal ta oleks siuke tugev 7. Isegi. Nagu mänguna või? Jah, mänguna. Mm-hmm. Õudus 4, mäng 7. Jah. Au sinnak. Mhm. Jah. Peaksid hakkama tegema nii, mis üksid... Õudusfaktor 4, ülejäänd mäng 7. Kokku 11. 10. 11-10. Matemaatika on sound, mina. Põhimõtteliselt. Ei ole kurt. Kõigile saad öelda. Yeah, tõra 11-10 mäng, mehed. God damn. Oh, Jeesus. Võtan ise esimesena, mis selle järje üle, sellepärast, et ma olen hästi palju mänginud vahepeal. Aga suuremalt osalt ma keskendusin asjadele, mis olid lühikesed. Ja üks nendest oli näiteks Short Hike, see oli eelmisel aastal mingi indikas. Mingi, noh, kõik on sellised rääkivad, kõndivad loomakesed, nii-öelda inimeste kehastused, nagu videomängudes ikka. Ja siis üks... ei tea, mis liigist linnuke ronib ühe suure mäe otsa. Aga et sinna saada on sul vaja nagu staminat, ehk siis nagu mängusiselt teemat on ju, ja siis seda saad erinevate kuldsete sulgede abil ja siis, et neid saada, siis sa pead mingid kõrvalmissioone tegema või aitama nagu teisi tegelasi. Ja siis see nagu selline päris mõnus poolteist tundi läheb mööda, et sa saad selle kõrdi kõik asja tehtud, saad sinna mäe otsa ronida ja siis saad järjekord selle mängule joone alla tõmmata. Et tegelikult oli see selline täitsa mõnus. Näeb selline hästi pikseldatud välja. Selline korralik indikas ühe sõnaga. Gamepassi mäng siis või? Ma ei tea, kas ta on Gamepassis. Mina mängisin seda Epic Gamesis, seda jagati mingil hetkel tasuta ära. See Switchi peal on kindlasti saadav. Ma ei tea, kui kas ja kui palju teistel masinandale saab kohe muidugi kontrollida. Kas sinust on kujunemas arvutimängur? Ma panin selle arvutele PlayStationi pulli taha ja siis mängisin seda niimoodi, nii et... Ja. Üks põhjus oli muidugi see, et ma mängisin seda öösel, siis elukaasane magas, ma ei hakkanud nagu klaviatuuri peal klõbistama. Place'i pult on tunduvalt vaiksem, aga seda oli ka tunduvalt mugavam mängida niimoodi. Sellepärast, et see oli mingitel veidretel kombinatsioonidel need liikumised värgid. Ja ma hakkanud nagu seal väga susama, kui on nagu lihtne, et tõmbad nagu selle juhtme arvutisse ja enam ei pea midagi rohkem sätestama. Ma teen ise Xboxi puldiga täpselt sama asja. Üli lepa. Lebu! Leps! Ja... Jah, pooldest tundi. Ja Switchi peal ja PC peal ainult praegu. Õudusfaktor? Õudusfaktor 0. Äkki miinustas isegi. Miinustas isegi. Ärme see läheb nii keeruliselt. Okay. Ütleme, no tegelikult okei, okay, üks siis. Üks. Jah, okay. Mine sa tea, sa võid ikka ju ehmuda mingi asja peale. Jah, see sõltub, see on, üks on nagu see, et see sõltub sinu närvikavast. Äkki sulle meeldi rääkivad loomaks, et sa mõtled, et see on nagu sõike võigas teema. Mingi foogiad võivad ka tegelikult mängu olla, vaata, kui sul rääkivad loomade mingi värk on, vaata, ju never. Näed ämblikud mängus kohe mingi foobia peal, tõmbad kettasse. Tõmbad kettasse aega. Kettasse. Kettasse. Õudusfaktor 10-10.
Siis veel mängisin läbi kaks DLC-d. Esimene oli Mortal Kombat 11 Aftermath, mis jätkab siis seda lugu, mis seal mängus pooleli jäi tegelikult. Kuigi see lugu oli nii-öelda, sa said terviku tegelikult, aga nad leidsid viisi, kuidas seda veel edasi arendada. Ja siis seal oli mingi viis peatükki. Said mingite uute tegelastega möllata, seal olid... Robocop vist on seal... No see on lihtsalt kaklemiseks, aga see nagu selle story osa peal, ma just keskendusin sellele storyle, sellepärast, et see lugu on niivõrd loll ja halb, et see, seda oli lausa lust mängida. Aga jah, seal on Sindel ja Shang Chung ja Fujin, ehk siis Raideni vend tuleb välja. Ma nii väga seda sügavalt ei tea Mortal Kombati loori, jah. Ja Nightwolf, nice. Lõpuks ometi enda tagasi toodud. Lõpuks ometi, jah. Ja oli selge, jah, hästi verine ja loll ja rumal ja mõnus. Kuigi avastasin, et tegelased, kellena sa saad mängida seal loos, siis kõik need ei lukusta automaatselt lahti selleks, et sa saaksid neid kasutada nii-öelda tavakaklustes. Mis tegema pead siis? Ma ei tea, et ostad veel mingid pakke. Seal õige aftermathiga ei tule sul kõik, sul toob ainult kolm lisa tegelas, kellega sa fucking loll. Tava seal mängus. See on debiilsus. Ei, see on raha. See on debiilsus. See on raha. Ütleks, et see paneks õudusfaktorile kindlasti juurde paar. Jah. See on lihtsalt vaimne stress. No see on see terror, mis läheb see raha kõttega vaatseks. See on õudne. Lugu 9, õudusfaktor. Noh, 10. 3. Ilma DLC hunjakita 3, DLC hunjakiga 9. Ehk siis väga korralik punktisumma tuleb siit. Ja teine DLC oli Gears 5 Hive Busters. See oli ka selline 3-4-5 tundi vist umbes. Mingi sellised täiesti uued tegelased, kellega sa müttud täiesti uutel missioonidel. Tulistad neid samu vanud vaenlasi, kes seal juba on mingi kaks osa olnud. Robotid ja uusi mutante ja värke. Ja selline mõnus oli. Ta oli nagu tunduvalt mõnusam kui see tava Gears. Sest seal ikka tava selles loos mindi mingi ilgelt tõsiseks ja seal oli mingi kuredi maailma päästmine. Siin oli lihtsalt see, et sõike maailma päästmise vaib oli ka, aga seal oli mingi sõike... Suunitlus ei rohkem tulistamisele. Jah, sai möllata ja see tegelaste nii-öelda variatsioon oli mõnusam ja seal oli mingi aussi, kes ütles roppus ja näitas fakki ja siis võttis natuke vabalt, kuigi seal oli nagu sõike veits traagilisem backstoryga. Aga nagu, jah, sõike mõnus Kirsi vaib oli tegelikult lõpkokkus. Teeme pulli mentaliteeti. Pigem sõike teeme pulli mentaliteeti, jah. Ja viimane asi, mis ma proovisin, oli Virginia, või mille ma läbi mängisin õigemini. See oli ka mingi sõike tund aega maks. See on mingi 2016. aasta mingi indikas. Sa oled FBI... aga sa oled töötad sisejuurdluses, siis sa lähed mingi teist agenti kuredi seal jälgima ja samal ajal lahendate mingit kadunud poisi juhtumit ja siis kogu seda asja antakse edasi nii-öelda tummalt, seal ei ole mingit nagu räägitud dialoogi läbi pildi ja muu sellise ja siis see nagu oli nii tüütus esiteks sellepärast, et sa liigud mega aeglaselt, sa kui sa nagu lähed midagi keskkonnas, millega sa saad nagu suhestuda, siis see nagu sa pead nagu piisavalt lähedal olema sellele, et see nagu ikoon muutuks nagu õigeks ja siis nagu see on nagu suuke hästi tüütu, siis seal on hästi palju asju, mida sa saad nagu skipida mingite nii-öelda lisamaterjalide osas ja siis lõpp on vapsie mingi brainfuck sellepärast, et seal on mingit jõle pikk mingi selline unenäo seksioon ja siis vahepeal on mingi seksioon, milles sa ei saa aru, kas see on päriselt või on see unenägu ja siis on lõpus on jälle mingi segadus, siis ma ei saanud ära nagu, et kuidas see asi lõppes, kas nad lihtsalt leppisid seal lõpus kõik ära ja saatsid selle tüübi nagu pohhu ei lasta olla kadunud mingi sellises stiilis ja
ja kõige rohkem vihkasin ma seda, et Virginia on mäng, mille kuradi achievementid ei ole 0 või 5 lõpuga. On mingit 1 ja 8 ja 9 ja siis ma pidin seal nagu neid ka nagu lõpus jahtima, et saada nagu seda tagasi 0 või 5 peale. Cyber Shadow ma õnneks seal ei saanud, nagu sellepärast, et seal on hästi sellised keerulised achievementid. Mm-hmm. Mingi, et ära saa mitte kunagi pihta, see on mingi kuradi raske videomäng. Vaata. Aga Virginia on mingi selline suvaline, et kogu siin mingi sulg igas levelis ja mingi siuksed asja ja siis vaata neid kodus. Mm-hmm. Ja need on asjad, mida sa saad nagu ilgelt hästi nagu... Või millest sa saad ilgelt hästi mööda vaadata, et sul ei pruugi see üldse nagu silmete sattudagi. Ja siis lõpetad selle mängu ära, vaatad, aah, tore, siis ma saan veel seda uuesti läbi mängida, sellepärast, et siin on nagu mingi kuredi kaks on nüüd siin lõpus kuredi kogu selle suure jura peal. Muidu oleks jumala pohui, aga ma lihtsalt kuredi aastaid oli seal kuredi gamerscore lõpus mingi näkane kaks ja siis ma mingi lühel hetkel leidsin, ooo, mingi kolmega lõppev achievement, teen selle ära, sain ilusti selle peale. Ja siis tuli kuridi fucking Virginia esimese laksuga mingi 31 punkti lihtsalt nagu fuck off. Okei. Okay, ja see mängune ei olnud küll see, väga. Eks siis sul on enda gamerscore üle OCD, jah? Mulle meeldib, kui on nagu ilus. Täis, see sai mulle ka just selgeks, et see on asi, mis on hirmu faktorit põhjustav mingitele inimestele. Foobeid ja... mänguna kaks, hirmu faktor 8. Mm-hmm. 10. 10. Puhtalt achievement. Puhas 10. Ja puhas 10. Tund aega horrorit lihtsalt. Tund, see oli isegi vähem 56 minutit. Aga mõtle, kui... Lõputiitritega. Aga mõtle, kui hea oleks, kui FBI saaks päriselt ka 56 minutiga mingi juurdluse lõpetatud. Mm-hmm. Ei, no seal ikkagi tehti korralikult timeskippe. See ei ole. Lõpptulemus loeb. Tund 56 minutit täpselt. Ja siis on oleks kõik mängu nii pikat. Fuck. Yeah. Siis oleks backlog olemaski. Jah, ma arvan, et siis ühe siukse pika mängu ajaga oleks sul siuke väga muljet avaldav nimekiri juba läbi tehtud. Mm-hmm. Iga nädal lihtsalt mingi 13 mängu. See oleb lõpuks järg käest ära. Yeah. Mida sa teisi pool mängisid? Oh, päevad sassis. Ja kui see kollektor veel oleks ka, siis oleks ilmselt nagu riivulid juba oleks lookas mängudest. Ja, võt, need oli minu mängud. Mm-hmm. Kellel on õudsemine mängud, kes tahab järje üle võtta? No, panen selle punkti enda mängudega ka siis, et võtsin pika kolkata tee ette Kingdom Heartsi näol, et kuna, noh, kunagi sai kolmandat osa mängitud ja ma ausutades sellest nagu loo osast väga midagi aru ei saanud, see ajaliin on jumala sassis, siis ma nüüd kuna Game Passis on need esimesed kõik need osad ka olemas, siis ma võtsin selle 1.5 plus 1.8 HD Remix something. Lihtsalt esimene osa. Esimene osa ühesõnaga, jah. Millel on ka mingi, mis ta oli Final Mix, ma mõtlesin, et kas see on nagu viimane osa või nagu... Jaa, see on Final. Seal ei ole kuskil kirjas, millist osa ma peaks mängima. See oligi, ma mõtlesin, no hakkasin mängima seda ja nüüdseks on vist mingi 7 tundi selline olla pandud ja kui te küsite, nagu mis seal nagu toimub, et ma olen nii palju targemaks saanud, et seal on mitu erinevat maailma, aga ma sain sellest kolmandas osas ka aru. Et nagu lõppkokkudes ma absoluutselt nagu ei saa siia maani aru, et kuidas see ajaliin peaks seal nagu kokku hakkama jooksma. Aga ilmselt ongi vaja selle jaoks kõik osad läbi teha, et siis äkki midagi selgub. Aga ma ei tea, kas mul kannatus selle jaoks nii pikalt on, sest ma vaatsin, et see esimene collection on juba vist mingi 175 tundi pikk. No seal on kokku vist oli 5 või 6 osa. Ja iga üks on mingi 30-40 tundi. Üks jagu tegemist. Nagu öö ja päev selle Virginiaga, eks ole? Jah, et see, et noh, tunniga sa... Oh, fuck Virginia. Tund aega oli võibolla see esimene cutscene. Et, no, päris pikk oli see. See. Mul oli nagu see, et poisid, et äkki laseks mängima või nii. Oh, poisid?
tahaks mängu mängida. kõige parem kommentaar selle juures, ma vaatasin Metacriticus seda nagu skoori ka. Siis üks tüüp oli sinna kirjutanud, et ma ei osnud mängu, et vaadata lihtsalt cutscene, et ma tahaks nagu actually mängida. Sama nagu... Metal Gear Solid. Jah. Mäletan, jah, kunagi Metal Gear Solid 3-ga oli ka see, et jooksid koju elu eest, mingi mõtled, oi, nüüd saab Metal Gear mängida, et see pidi nii hea mäng olema, siis paad sisse mingi esimesed 2 tundi lihtsalt katsin. Jah. Ja sa ei julge vaata pulti käest kõrval, oota äkki nüüd. Ei, kus juures ma olingi niimoodi kogu aeg, et noh, nüüd vä. Ei. Aga ei, lõpuks oli ikkagi väga hea mäng. Et eks ma proovin selles suhtes, vaatan kaugem, ma viitsin selle Kingdom Heartsiga jõuda. Sinima oli muidu mänguna, ta täitsa on siuke vahva. Mm. Kuigi need osad bossi kaklused on küll siuksed, et mul kulus teise ametliku suure bossi peale vist, ma ei tea, mingi ikka siuke 20 minutit. See oli täpselt siuke tunne, et ma oleks nagu Dark Souls hakkad mängima. Lihtsalt lahmid seda bossi, et ta nagu ei sure ära, lihtsalt mingit eluriba midagi ei ole, nagu mõtlen, kas ma teen midagi valesti või nagu miks ta ei sure ära. Joo, aga oli ei, kõik oli õige, lihtsalt oligi näin. Nagu 20 minutit oli vaja jutti tüüpi spämmida lihtsalt. See on nagu põnev, et sa vastu pidasid, sest tead, kus tagasi et ei saa, siis teine kord ongi see, et just see, kus teeb midagi ma valesti. Ma võtsin lihtsalt YouTube'i video lahti, et kuidas ta nagu alistada ja siis, okay. Siis oligi see, et tüübid ka lihtsalt 20 minutit jutti said surma vahepeal ja siis uuesti ja siis ma olin siuke, et fuck. Aga ma leppisin sellega, et ma mõtlesin, ma ei ole vähemalt, ma ei tee midagi valest, et kõik on õigesti lihtsalt nagu git good. Ja kui sa selle nagu läbi elasid, üle elasid, siis kas tuli uus katsin nagu siuke full feature filmi? Ai, siis tuli õnneks lühike, siis tuli mingi siuke 5 minutit pikk. Okei, okay, see on aus. Lõpuks ometi. Just. Midagi hea, midagi lühikest. Jah, kõigest 5 minutit. Mm-hmm. Võt, aga ega vist rohkem väga, noh, kiirelt jõudsin põgusalt proovida ka seda vastilmunud Mario 3D Worldi. Aha. Et esimene kord, kui ma seda mängu mängin, raskem pihta saada hüpates vaenlastele, sest kui ruum on 3-mõõtmeline, kuna Mariot ma olen harjunud ikkagi 2D-s mängima, siis võtab veidi rohkem aega. Mm. Tõen veist see, et tal on nagu väga veidus perspektiiv selles suhtes. Mm-hmm. Et Galaxy puhul, Galaxy on ju ka 3D oma ja seal nagu ei ole üldse see keeruline, aga seal on jah, see ruum on kuidagi teisit. Ta on nagu mingi siuke... isomeetriline 3D. Ta on jah, selline. Sa pead nagu ikka väga spetsiifiliselt tajuma seda. Jah, ma avastasin, et kõige mõtekam on varje vaadata. Mm-hmm. Et kui sa õhku hüppad ja kui see vari langeb selle kilpkonna või seene peale, et siis on aeg valistada. Päike lagi pähena. Varjud mängudes on väga head asjad. Short Hike mängisin ka, seal on mingi mm-hmm. seksioon, kus sa saad, mingid lapsed on välja mõelnud uue mängu, kus nagu peksad rannapalli, kuri ei toikaga lihtsalt okay. üle võrgu. Ja siis seal oli ka, et teeme mingi matchi, saame mingi 10 või 20 punni, siis on nagu, siis on hea olla, saad selle kuridi kuldse sulekese või midagi, mis iganes on. Siis alguses ei saanud nagu korralikult seda pihte, siis vaadad, paru järgi, siis oli kõik tim, siis tulid rekordid. Kas nagu siit saab juba järelduse tuua, et kui sul läheb mängudes ras nagu kehvast, siis esiteks arvuti peal vaata, kas sul on varjud peale. Ja teiseks siis nagu vaata varjana. Kaks inimest välja. Eriti õudusmängudest. Selles mõttes õudusmängudes varjud taasest on täiega hirmsad. Mingi vend tuleb kuskil tuksest läbi, siis on, et seda varjub. Jeez, alt F4 kohe. Pidu läbi. Siis sa tead, et on õige aeg nagu joon alla tõmmanud. Jah, sellest hoiutuses piisab. Võt. Sander, sinu mängud. Ja. Sinu värsked mängud nagu ja. Sa. Kusjuures ma mõtlesin selle peale. Sul meeldis öelda. Ja nagu mida ma tulen ja nagu podcastis ja mida ma üldse mängid olen jõudnud. Virginia oli 2016. 2016. Ja. See oli nagu sissejutus selle, et ma tulen siia vanade mängudega, et. Ja. Et sa ei tule, pea... tegelikult ma ei tule nii vanadega. Sa ei pea ennast veidralt tundma. Ma olen ikka veidral tunnen teine kord ja. Aga sees mõttes, mida ma tegelikult tegin just eile üli värskelt ja mitte üldse podcasti pärast, absoluutselt mitte, nope, nagu käsi südamel, aga ma mängisin kunagi ja levelis ka ja ma striimisin My Summer Car ja Boy Oh Boys on üks ettevõid mänge ever ja ma pole seda vist, ma ei tea, mingi 1,5 aastat, 2 aastat mänginud,
kes teab, kes ei tea, aga pean see on nagu üli hea Soome simulaator. See on nagu kolmanda Soome simulaator. Aast on seal äkki, mis see oli, mängus oli ka 85 või 95, ma võin natuke mööda panna. Ja sa pead endal seal tatsuni ehitama kuskil suvilas valmis. Ja see mäng on päris palju muutunud selle aja jooksul. Mul oli raskem, seal oli juppe juurde tulnud ja palju detailsemaks läinud ja igasugune NPC-s oli rohkem. Ja tegelikult on üli lõbus mäng. Ja kuidas meil õhtu siis läks? Ma kuskil 2 tundi lappisin seda autot kokku, nagu see on täiesti juppideks. Ma lappisin kuskil 2 tundi kokku. Ja ma mäletasin, et nagu, ma olin nii kaugel, et ma pidin rattad ainult alla keerema ja võibolla ukse panema. Ja siis juba oleks mind mootorid proovid, eks ole. Ja ma antasin, nagu kõik juppid on muidu garaažis, aga nagu ref ei ole. Ja noh, ma mängisin, see on siiamaani early access, kuna ma mängisin seda mingi aasta kaks tagasi. Siis, siiamaani ole refi. nagu, kunagi need refid olid garaažis, see kord ei olnud või nagu see asja. Okei, no kiire Google. 5 minutit hiljem. All right, refid on kuskil mingi teise pool mappi, eks ole, kuskil maha jäetud talumajas. Cool. Ajasin oma trakka kuumaks, sõitsin sinna. See võttis juba 15-20 minutit aega. Jõuan kohal, aha, refid on siin, lähen järgi, need on burningul. Ja mis juhtus? Mesilased näelesid mind surnuks. Mis juhtus? Mul oli hardcore peal, mul oli permadeath. Nagu... Okei, okay, see on juba nagu hullem horror mäng kui on, medium. See on teine tase. Ja ma olin nagu, mis asi siin sumise peaks ole? Ja siis ma nagu, oh shit, nagu mind nõelatakse. Ma nagu, oota, kas see mängus on by default permadeath nagu või ole, sest ma ei näppinud seda. Jah, oli küll. Jah, ma panin selle mängu kinni, ma olin nagu, mis nüüd? Mingi 2-2,5 tundi autot teitud, ma tahtsin nagu täiega võtsin, et enne kui ma magama lähen, ma panin selle auto käima veel ja nagu ajaks kuumaks. Cool mäng. Suhtes mulle jätta üks kustumatu mälestuse, aga eile. Aga jah, mis veel? Ma mingi aeg mõtlesin, et võiks endale nagu ligi tõmmata midagi. Ma ei ole nagu ma olen otsinud endal seiklusmänge. Lihtsasti mängitavad a la Tomb Raider. Ja noh, arvuti peal on see valik nagu natuke piirata. Ma olen kõik need Dishonored'id, Tomb Raiderid läbi mänginud. Ja kuna mul PlayStationit ole, ma tegelikult väga tahaks lähtsalt vassi proovida. Ja Uncharted'id. Küll ma üks päev jõuan selleni. Aga leidsin üles, et ma olen jätnud Wolfenstein 2 täiesti mängimata. Ja super mäng. Mul on mängitud see... Ma mäleta, mis selle esimese nimi oli. New Order järg... oli. Sorry? New Order oli. Ja, New Order ja Old Blood. Ma olen nagu läbi mänginud. Ja ma avasin, et vop, seda on veel. Ja mingi 3-4 tundi jõudsin mängida ja nagu super fun. Üli hea, äge story, kõik presentatsioon, mõnus tulistamine. Tulistamine on ka nagu väga sükka... Võibolla tuumile sarnane, areeni peal annad kuuma mootor teiega. On sama isegi, et, aga jah, ei, selles suhtes, et ta on üli lahe nagu shooting on. Jep, et meeldiv leid oli ja ma olen nagu nii tihti leidnud ennast sellest kohast, et tahaks midagi mängida. Backlog on küll jah üpris suur, aga seal on ka nagu üks õudus ajab teist, õudusfaktor on põhjas, nagu halvad mängud ja õudsud mängud, üks ajab teist taga ja ei leia alati, nagu need mängi on nii palju. Nagu praegu, ei leia alati ma soovile seda õiget, aga tollel laupäeval kui ma leidsin selle, et mul Wolf 2 pole, see oli nagu maasikas ja võibolla nagu kõige veidram asi, kus ma olen ennast avastanud ja ma võibolla hakkan heiti saama selle eest, aga rongisimulaatorid mehed nagu päris, et no mine ära, nagu sa õhtul tahad lõgastuda, sa ei taha tegeleda mingi Wolfis nagu keerulis, no see on, see story on ka veits hard seal Wolfis, eks ole ja no My Summer Car, ma rääksin, kuidas läks, ei ole ka nagu emotsioone on seal üks jagu, eks ole ja ma mõtlesin üks päev, et mul on 20 eurot, ma ostan selle nagu, ma ostsin ära selle Train Sim World 2, eks ole üllatavalt lõbus mäng, sa ei pea siit mitte midagi tegema, rongi küsit, mida on lihtne, sest ta on punni vaata. Ja üli hea graafika, saad mingid teatud nagu rajad kaas, eks ole mingi Inglismaad ja mingid värgid särgid. Ma Saksamaal olen rongi küsit, nüüd ilmselt 2-3 aastat tagasi. Üllatavalt realistlik on see rong, sest kõik jutud. Ja noh, hirmufaktorit saad sa nii luua, kui sa võtad hästi kiire rongi ja sul on seal kabiinis kirjutatud, et V-Max on nagu 330, üle selle see rongi lähe. Ja kiiruse piirang on nagu nii 200 ja see moment, kui sa lükkad 370 rauda selle rongiga, siis see on päris hirmus nagu. Ja lõpuks kui nii ta derailib ja no sa võid ette kujutada, kui see avarii kõik on, eks ole. Aga kas siis selle mängu
mul on alati nagu nende simulaatoritega tekinud see küsimus, et kas ta siis ongi lihtsalt see, et sa sõidab punktist A punkti B. Sul ei ole nagu, sa mäng on proovinud teha. Kuhu sa veel saaksid seda? Ai, ma mõtlen, et võibolla seal on see, et sa pead mingit, mis iganes saad veel, ma ei tea, mingit raute ehitust või mingi saad upgradeida ronge või mis iganes. Jätsad poole peal seisma, lähed vedurist välja, möllad seal ringi. No, muide, see on üli hea küsimus, sellepärast, et ma ei ole mingi hull mingi sari nagu rongisimulaatorit. Mõnda tõenimestel on väga-väga rongid meeldud. Ma ei nagu lihtsalt, ma tahan mingit lihtsat ja napakat mängu mängida, eks ole, ja vastas päris tuus. Aga vanemates rongimängudes me ei ole seda näinud, aga kus juures selles on küll niimoodi, et nad on proovinud lisada sinna nagu rohkem materjali, kus siis peatuste vahe peal, nagu rajad on päris pikkad, sa mingi sõidad, ma ei tea, mingi veerand Saksamaad selle peaks ole. Peatuste vahe peal sa saad minna rongist välja, nii kui nii saad rongis ringi kõndida. Ja sul on mingisugused nagu, collectible on vist nagu halvasti või valesti öeldud, aga saad mingi prügikasti, mingi suvalises, mingi Saksamaa peatust tühjaks teha ja siis mingi counter tõuseb ja ma ei tea, mis sest kasun, aga võibolla mingi achievement on seal taga peidus. Ehk siis vastus, su küsimus on, jah, seal on veel peale sõitmise midagi teha, saab rongist välja. Ja... Ei, no, nice. Selles suhtes, et ma olen ise farming simulatorid mänginud, et seal on nagu tegevasi palju, et sa pead, et pead vilja korjama seal ja mis mingi loomi talutama ja mis iganes, et no seal on nagu teha küll, et aga just see, et no flight simulatoris selles suhtes on sul ka teha, et sa saad nagu, et sa ei pea ju seda kindlalt trajektori sõitma, vaid sa saad ju mis iganes oma soovi järgi ka seal sõita. Aga just see, et rongi simulaator sul on nagu asi rööbaste peal, see lihtsalt paelgi otse kogu aeg. Aga nagu kui sa hakkad seda mängima, sa näed, et seal on nagu peale selle, jah, lollus, et sa mingi peatus üpad välja, teed prügikastid üheks ja midagi, eks ole, et sa ei pea neid asju tegema. Aga need rongid on erinevad, käituvad erinevalt, sul on vaja... Üks on tujukas, teine on niisugune... Jaa, mõned on jumala uutsud, eks ole. Plus sa proovid olla mingi, ma ei tea, ajagraafikus, eks ole. Kui sul on vihmane või lumine, siis nagu see tundub, ma ei ole ise rongi ekspert, aga see tundub nagu piisavalt põhjalik, et sul hakkab nagu ratas ringi käima ja sa võid blokki tõmmata seal ja mis iganes ime asju teha, eks ole, et see ei ole hea, siis sa hakkad libisema, mis iganes. Plus sa võid lõpuks derailida, paad rööbastud maha. Ja noh, tegelikult sellega ta suht piirdub, kui ta on siuke üli lihtne, nagu sa ei lähe sinna mingi suure nagu ootusega sisse ja lihtsud. Põhimõtteliselt töönädala mäng. Põhimõtteliselt küll, jah. Ongi siuke ideaalne. Nagu teine kord mul ongi mingi ala neljapäeva õhtul lihtsalt, et mingi, ma teen ühe otsa ära ja see on mingi 45 minutit sõida Saksamaal pead inimesi rongi. See on nii loll, aga see töötab, nagu ma ei tea miks. See on nagu, noh, kunagi oli Simsis ka ju tore ehitada endale maja seal ja aga... siis paned kellegi passeini. Sul on lihtsalt seda teissugust tööd vaja teha peale tööd. Jah. See lõugast. Ja. Kippisi mängu vaata. Paned kõrval audioraamati käima, sa oled veel kasulik kuidagi endale võibolla. No. Kurrast saaks päris hea multitasking mäng tõesti. Paned seal, no kuna ilmselt seal nagu mingit muusikat või sellist... Et, seal on see, et uksed sulguvad erinevates keltes. Kui sa just mingi siuke paadunud rongifänn ei ole, kes tahab kuulata, kuidas need rattad seal rööbasel krigisevad, et ja, siis... Ragisevad. Või ragisevad. Rongirattad ragisevad, nagu me teame. Ja, õige. Aga jah, nagu seal on nagu, jah, mõned rajad on siuksed, kus sa ei pea kogu aeg hands on olema, aga kui sa võtad nagu... Mõned rajad on sellised, mis on nagu meil see... Elroni peatused, et sul ongi siuke iga mingi 50 minutit peatuse tegema, eks ole. Et siis ta on nagu ikkagi päris palju hands on. Nii kui sa paneb peatusest läbi, siis mängi arva hästi sellest. Nagu. Inimesed peaks maha lastma peale võtta. Et... Siis ja. Peatud kuskil, kes et Saksamaad mingi põllu juures ta vaidata. Ja sa saad need uksed, nagu sul on võimalus teha, aga keegi välja ei lähe. Ah, okay. Et sees mõttes, jah. Aga olnud nagu põnev asi, ma olen vist äkki seda juba peaaegu nagu 20 tundi mänginud ka, ma arvan, et ma olen nagu oma raha ees saanud piisavalt. Et, mäng oli 20 eurot, eks? Ta oli vist, jah, mingisugune mitmetest tiimi seiledest peal ja siis ma võtsin selle. Aga no, selle mängu, need mängud on kurikuulsed selle koha pealt, kus kohas seda põhimängu ära, aga sul oli väga palju neid radu või neid trakke. Ja mingi... DLC-d. Jaa, DLC-d ja sul on üks rong on mingi 5 eurot ja üks rada plus rong on võibolla 25 eurot. Ja... Ma ei, 30 eurot on mäng okay. Praegu.
Ja ma ei mäleta, milline need rongisimulaatorid veel on, aga ühel oli vist, kui sa saad kõik ära vastu, see oli mingi juba 2500 eurot, mm-hmm. vist kõik kokku. Uita, kas mingi sõjalaevade simulaator on ka? Ma ei mõtle nüüd seda mingit World of Warships või seda, ta ma mõtlen nagu siuke ehe mingi laeva simma, eks ka päris tuus. Viimane, mis ma leidsin, on U-Boat. Väga sarnane Silent Hunterile, mida vist kunagi Ubisoft äkki tegi, mm-hmm. aga alve laevakas. Ja U-Boat on ka vist praegu veel Early Accessis ja mulle väga meeldib, see on nagu kui sa seda mainisid, siis mul tuli meelda, et hästi ammu oli mingi 90. lõpus 2000 algus oli ka mingi see võibolla oli Ubisofti sim või mis iganes see oli, oli Ubisoft jät... Simulator või? Ubisoft Simulator, jah, kuidas teha ühe ülbaseid mäng fucking hea mäng oleks see võimalik, jah. Oota, aga... Game Dev Sim on olemas see nii, mäng, sinna tuleks lihtsalt Ubisoft DLC teha. Jah, seal oleks isegi materjale, siis teedki vaata mingi, sest kõik mängud on sarnased. Hästi suur kart ja hästi palju mingit asju, mida... Mingi kogu... tornid, jah. Jah, tornid, jah. See on torne. Do you want it to be open world? Yes. Do you want a lot of stuff? Yes, please. Stuff, yeah. Do you want to be same as every game? Yes. Interesting story? Yes, no. No. How much? 80 euros. 80 euros. Damn. Rest. Yeah. Mis peakirjas paned? Ma ei tea, Tom Clancy midagi. Yeah. Far Cry, Tom Clancy. Tom Clancy's Far Cry. Siege. Hakkab minema siis. Train Simulator 2020 või no 2020 DLC lisasid natuke price juurde sellele. Mm-hmm. $10,373 kogu DLC eest. Mina ütleks, et ma ootaks summer sale. Mhm. Et äkki kukub 4000 peale. Oot, sa tahad öelda, et sa saad sinna mängu 10 tonni alla panna. Ja, see ei ole nüüd panna. See täpselt sama mäng, mida ma mängisin, aga ütleme, et see on vend. Jah, et sa saad ühe mängu alla, sa saad panna DLC-dega 10 tonni. Fucking hell, see on ikka reits. Mm-hmm. Aga äkki, kui sa selle ära ostad, siis on ainuke mäng, mis sa mängid ka oma elu. Ei, selles suhtes, et on ju inimesi kindlasti, kes ala mängibki sul mm-hmm. seda ainult Train Simulatorit, et kui see ongi mingi järgmise 5-6 aasta jooksul ainukene mäng, mida sa mängid, siis on ju nagu suva. Et ma arvan, et kui me hakkaks... neid summasid kokku lugema, mis me aastate jooksul oleme mängud alla pand, mm-hmm. siis see oleks ka ilmselt päris üüratu. Päris korralike. Et kindlasti on jah, üksid tüüpe ka, kes ainult... No kui sa 10 kilo alla paned, siis sa tõenäoliselt juba nagu siuke buyer's remorse'ist paned selle aja ainult selle mängu alla. Jah. No ma usun, et sa pead veits rongi sõberga olema. Ei, fuck, mis on rong? Või sa olid mingi üleni purjus, kui sa selle osta tegid. 10 kilo eest DLC-sid lihtsalt. Või oled ärimees ja tegid üli ja mingi müügitehingu ja siis premeerid ennast. No vaata, tavaliselt on ju mingi filmides, et ärimees ostab endale kalli auto, mis sina teed, lähed koju, sa oled üksik siuke kurb ärimees, aga sa tegid üli hea diili tegid ja siis sa premeerid ennast Train Simulator. See on see klassikaline kuredi Modern Family üks episood, kus Phil Dunphy ostab lihtsalt 10 kilo eest seda DLC-d. Laps tuleb, issi, miks ma ülikooli ei saa minna, ära küsi. Train Simulator. Õpi rongi juhtima, raisk. See on su amet nüüd. Ühesõnaga, jah, mindless mäng, nagu saab tõsisemalt võtta, saab vähem tõsisemalt võtta, aga tegelikult tuus nokitsemine, võib-olla mitte kõigile 20 eurot väärt rongi fännidele. Või 10 kilo. Või 10 kilo, jah. Jah. Fucking hell. See päris hea, see on ikka sõike mõnus. Mõnus! Mõnus hind. Taskukohane. Kas sellega on kõik mängud või? Vist küll, jah. Siis on ju hästi. Tokis vähemalt rohkem ei olnud. Siis enne veel kui uudeste juurde liigume, siis YouTube'is on meil olemas selline nupuke nagu Join. Sinna vajutades saate meid rahaliselt toetada, saate... aga ka liigipääsu lisa sisule nagu podcastide must materjal ja muude videote must materjal ja, uh-huh. ja võib-olla tulevikus ka mingid eri Steni kalender jah,
Allani soki videod. Allani soki videod. Me ei ütlesin seda. Ragnari stand-up. Ragnari stand-up ja selle, sinna saab selle premieri panna. Yeah. Kui see kunagi aastate jooksul tuleb. Yeah. Ühe sõnaga saate seda nuppu ajutada. Seda on juba teinud Halkooniks, Kadri, Mihkel ja Heiki. Suur aitäh teile kõige. Level1.ee sealt hetkel veel ei või leida, aga jätkuvalt nagu eelmisel nädalal varsti ilmub sinna Hitman 3 arvustus. See on mul jätkuvalt pooleli, ma ei ole jõudnud sellega veel tegeleda. youtube.com/level1.ee lisaks join nupule on seal ka uus video, milleks on Hyrule Warriors Age of Calamity lõpuks. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 18. veebruar. Rustler jõuab Steam'i Early Access'i ja siis absoluutselt kõik võimalikel konsoolidel ilmub Anodyne 2 Return to Dust. 19. veebruar ilmub PC peal Voyage, 22. veebruaril Switch'i peal Dry Drowning, mis on väga waterboardimise mäng või? Väga vastuolulise pealkirjaga mängigades. Okay. Väga. 23. veebruar on tõenäoliselt see kõige märkimisväärsem sellepärast, et ilmub Persona 5 Strikers PC, PlayStation 4 ja Switchi peale ja siis lisaks veel vanadel konsoolidel Switchil Curse of the Dead Gods, mis iganes see on. Ja 25. veebruar Switchi peal Ghosts and Goblins Resurrection. Kõik need on mängud, mis vahepeal ilmuvad. Jah. Jeesus Kristus. Kindlasti mõni rongi. See aasta on kuidagi vähem tempokamalt alustanud. Et ei ole nagu siukseid AAA mänge, ei tule sul nagu avarest. Eelmisel aastal oli ju juba selleks saaks päris mitu mängu. Tead, kes on tempokalt alustanud? No. Fuck, nice üleminek, Valheim või Valheim, kuidas iganes seda kuredi nimetatakse. Valheim. See on siis praegu Steam Early Access siis, ja seda on paari nädalaga müüdud paar miljonit. Juba. Hästi. See on päris hea. Eks siis järjekordne hitteos. See on see on ellujäämismäng viikingite teemal, näeb välja selline veits puine, aga ju siis seal peitubki see võlu. Mm-hmm. Ma ei ole ostnud seda ja mänginud seda, aga iga päevaga mõtlen, et äkki peaks. Ta maksab 16 kopikatega. Et... Mm-hmm. No siin on jah see küsimus, et kas nagu miljonid inimesed on eksinud, tõenäoliselt mitte, eks mm-hmm. nagu midagi on. Hetkel all time peak on 391,325 mängijat. Not bad. 34 minutit tagasi 262,000. Kas see läheb juba sinna pubki numbrite alla? Ma ei tea, aga nad saavutasid selle pubki leveli vist ikka tunduvalt kiiremini. Pubkil läks kõvasti aega enne, kui nad mingi 300 000 nii otsid mängijate arvu. Okay. Praegu Top Games Steam Chartsis on Counter-Strike esimesel, Dota 2 teisel, Pub 3, Valheim 4. Päris kõva. Kahe nädalaga ainult. Päris hea, jah. Mõtlen, et kust selliste mängud on nagu see fenomen või nagu selles suhtes, sellest mängust ju mingit haipi, aga seda otseselt ja on see mäng lihtsalt tuleb järsku on see nagu 300 000 mängijat ja siis nagu 2 miljonit koopiat. Kõik mängivad, kõik vaatavad, kuidas mängitakse. Mistika. Ma arvan, et kui sa saad vastuse sellele küsimusele, ära ütle. No ei, by the way, mul on ka siin mäng väljas. Sest et noh... Valheim 2, tulge oska. See on tegelikult päris hämmastav, kuidas nagu mitte kusagilt, eks ole sõike mäng lihtsalt boomiab ja ma arvan, et nagu nendel stuudiotel ja arendajatel on nagu elu päris lill praegu. Mm-hmm. See on mingi, kes selle tegi ka? See on ilmselt järgmine mäng, mis läheb kunagi Schreieri raamatusse. Ma ei tea, see on sõike, need sõiksed early access ja need asjad on nagu suhteliselt sellised, no sa tead, et need on niimoodi kokku klopsitud. Mm-hmm. Et mitte kõige puhtamalt vast. Julgeks öelda. Nii, aga Iron Gate AB ja olnud, Iron Gate Studio on teinud veel, kas me leiame ülesse. Projects Valheim. Kõik. Ja praegu kõik.
normaalne, kui sa teed. See on su esimene mäng ja see nagu lihtsalt kahe nädalaga oled juba ilmselt arenduskulud kümnekordselt tasa teeninud. Kodulehel tundub, et see on ainuke asi, mis neil on. Tõmbad kutid kokku ja teeme ära. Ei, tegelikult väga tuus. Ei, sellest loomulikult, et... Jah, 2019 aprillis loodi, nii et ega neil muud ei ole. See näitab seda lihtsalt, et sa ei pea 2-3 aastat tegema mingit räiget müügitööd selleks, et su mäng hästi müüks. Mm-hmm. Vihates eelmise tegema. Aasta ühele mängule, mis, mille haipi tuli igast uksest ja aknast. Mm-hmm. Ma mõtlen ka ainult ühe nime peale, kui sellest. mingi salades olega. Oi, issand, ei taha arvast öelda. see on see, et vaata see, kelle nime ei tohi öelda. ja täpselt. Ei, äkki ta solvub. Äkki ta ei ole kuulnud kõiki neid teisi saateid, kus me oleme, et mis rämps ikka kohe. Te ossite ka siis Cyberpunki source code ära. Jah, see oli ka vahepeal teema. Ma ei tea, kas see juba müüdi ära või... See müüdi, see vähemalt väidetavalt müüdi koos Witcher 3 selle koodiga müüdi maha. Must, dark webis siis. Mm-hmm. Ma mõtlen ise tume nagu... Veeb. Mis see nagu kasutuskoht sellel oleks, eks ole? No, ja, sest ei, aga seal oli ju see klausel ka, et see, kes ostab, see ei tohi edasi jagada. Vähemalt see esialgne, see, mis nagu lõpus seal toimus, väidetavalt keegi ostis ära. Mm-hmm. Tegelikult ju meil ei ole mingi tõestust, mm-hmm. mingi häkkerite grupp ütleb, me müüsime maha tegelikult, nutavad seal pihku, sest keegi tahas. aga väidetavalt ju nende esialgne teema oli see, et mingi 7 miljonit oli hind ja oligi klausel, et sa ei tohi seda edasi anda kuskile. Mm-hmm. Nagu, mis sa üksinda teed seal, sobrad seal lihtsalt ringi, et ooo. Ai, selles suhtes, et sa ei anna edasi, aga sa saad ju võtta sellest koodist nii-öelda šnitti, et oma mäng teha. Mm-hmm. Ma mõtlen ka, et ainuke võib olla sõike reaalne või realistlik plaan sellega võiks kõlles, et mingisugune Kojima ostis ära. Jah. Ma või keegi, ütleme niimoodi, et kõige lihtsam on ilmselt aru saada, et kes selle koodi ära ostis, kui näiteks Hiinast või kuskilt Venemaalt või sellistest kohtadest nagu hakkab Witcher ja Cyberpunki stiilis mängel välja tulema. Minu arust neil ei ole vaja isegi koodi ära osta, nad hakkavad neid nii või naa paugutama. No jah. Aga ei tea, jah, see on shady teema. Ja. See, kes ära ostis, see on raudselt see event, kes ostab 10 tonni eest seda kõrdi rongi DLC-sid. Sama end, jah. Üksik ärimees, kes lihtsalt teab. Pärast selgub, et Microsoft pani 10 miljardit selle source koodi alla. Ja. Ei, see on see, event ostab ära, et kõrdi selle Cyberpunki mõtleb, kõrd, ma panen rongid siia raisk. Tuleks tunduvalt parem mäng, kui siin oleks rongid. Vii asemel on ka rong. Mm-hmm. Kõik lihtsalt sinu tegeles, kui on rong. Mm-hmm. No tõsine rongi fanatik. Mm-hmm. Ja üksik ärimes. Ja siis sa saad rongile sugu panna ka... What? Fuck, see eskaleerus väga kiireks. Ei no, kui sa teed Cyberpunki stiilis mängu, siis sa saad kas meeskarakterit või naiskarakterit. Ja... Okay. Ei mõtlema, milline oleks naiselik rong ja milline oleks mehelik rong. Roosa rong oleks siis... See oleks lihtsalt värvi palju. ja siin ei ole nagu mingit... Me elame aastal 2021. Sinine või roosa? Ja see ongi ainult valiku sinine või roosa. Aga mida sa veel timmida saaks? Ratta suurust või rööpa laiust? Ratta kurve. ja selle sinise või roosa puhul siis sa saad teha seda gender reveal partit ka. Täpselt. Train gender reveal party. Rong sedab tunnelist. sa näed, sa pikalt näed lihtsalt kahte, kui nii seda valguse vihku ja lõpuks tuleb. Oh! Yep. Sinine! Yep. 7 miljonit ja 10 000 euro. It was all worth it. God damn. mille kohta ei saa öelda, et it was all worth it on Marvel's Avengers. Eelmisel aastal ju Square Enix kuulutas mingil hetkel, et see mäng tootis 48 miljonit dollarit kahjumit. See oli siis novembris, millal nad rääkisid. Mina ei tea, kas vahepeal on natukene paremaks läinud või mitte. Uusi tegelasi nad sinna ju toovad. Mm-hmm. Aga 2021 on aasta, mil üritatakse uue hooga ja üritama hakatakse 18. märtsil, sellepärast siis jõuab meie nii PlayStation 5 ja Xbox Series X või S versioonid.
ja samuti ka Hawkeye DLC. Aga kus see fucking gamblik mees on, mis oli pidi PlayStationi eksklusiiv olema? Fuck, siia maan ei ole. Oh, kallis, ole minu gamblik mees. Saad seda kuulata nii kaua. Aeg läheb kiiremini äkki. Kuskil Twitteriks küsiti, et kas see on Vader, et see chick laulis sellises laulis, ta oli ise mingi jalakas. Oli või? Jah. Okei. Okay. See mõtled see, enda. See hakkab... see muutus... See asi muutus nagu praegu nagu niimoodi häirivaks lihtsalt kaks mingit kredi täiskasund jõrmisel taga ja siis mingi alajaline tüdruk, kes oli nursi. Rinnakas. Ja rinnakas ja siis oli sellesse mette kostüümi veel topitud mingites videotes. Mm-hmm. Okei, okay, see on häiriv. Ja, kahjuks see on väga Eesti 90. Ja siis oli vist okei. Okay, ja... siis oli okei. Okay. Ja siis oli võibolla vaja ka. See oli vaja. Ei, ärge saage valvasti aru, see on lihtsalt IP tõstmise projekt. Jah. Rääkides projektidest ja IP-st, ma ei tea, kas IP-t hakkab tõstma Metro Exodus, mis samuti saab siis uue põlvkonna nii-öelda versiooni ja ka arvuti peale jõuab nii-öelda Enhanced Edition koos siis kiirte jälituse ja muude kellade ja viledega. Ma usun, et ikka. No, tõuseb IV või? Jah. Aga kuidas? No. Milles see väljendub? Kas seal Metro Exoduses ei olnud see, et selle... Ma ei ole mänginud. Okei, okay, no Ragnar ilmselt oskaks vastata. Tema. Ragnar, kui sa seda saadet kuulud kirjuta meile. Palun, kirjelda detailselt. Aga mis su küsimus? Ei, seal minu meest oli ju selle peategelase abikaasa vist ju oli rase äkki või? Artiomi või? Jah. Või ma eksin? Ma ei mäleta. Ma olen seda mingi 4 tundi mänginud ja ma ei mäleta. Metro, Exodus. Artiom... Pregnant. Wife. Spoiler alert. Pregnant. Spoiler võibolla, jah. Aga ma ei tea. Või ma ajan äkki Wolfensteiniga segama. No seal oli jah, väga pregnant, jah. Seal oli ja pregnant. Head momentid on Sandri jaoks alles ees. Ja. Ei spoili veel. Ei veel. Meil on väga hea spoiler käest, mida sa saad kuulata pärast. Mm-hmm. Nice. Nii. Siis võis jah olla see, et ma olen Wolfiga lihtsalt hetkel sassi. Metro Last Light, Chronicles Back DLC. Osa said Annana mängida või? Anna oli seal naise nimi. Anna, jah. Aga võibolla see ikkagi, nagu seal on armastuslugu sees, võibolla saite piibale kaasa. No, arvestades, et on tegemist ikkagi postapokalüptilise Venemaaga, siis kuidagi on vaja ju enda nii-öelda järglasi ju saada. Ja Vikis ei ole mainitud igates sõna pregnant. No selge. Juusis ei olnud. Või siis see on alles ees. Ei tea, ma see ei ole üldse... Enhanced Editioniga. Aga sellegi poolest see mäng on nagu ka nüüd praegu siis väga ilus nüüd välja. Mm-hmm. Ja mängitavus on väga hea. Ma mängisin täpselt nii kaua, kui mul hirmus hakkas. Ja see oligi kuskil mingi 3. tunni pärast või midagi sukest, kus rong läks katki esimest korda. Ja siis oli jõudne, jah. Mm-hmm. Eriti kuskil mingi keldrit ringi ronida, kus sul mingi... Zombis on mingi vend ühe sõnaga, noh. Ja kaunis hirmus on, emadav. Mina ta mängisin esimest osa ka suhtsalt vähe. Just selle samal põhjus. Ja see hirmu faktor, ma räägin, sul käib siuke jõnks läbi, et sa jõud südamest kinni, see on karm. Selles suhtes, et ta oli ka siuke ikkagi, seal on momente, mis on hirmsed. Mm-hmm. Minu mõelest esimese osa lõpp muutus veidi häirivaks. Ta oli ka siuke natukene... Liiga palju võibolla paranormaalne. Paranormaalne? Minu arust oli alguses peale paranormaalne. Ei, seda nii kuni, massi... aga see lõpp läks nagu ikka väga lappama seal. See on kummitus. No peaaegu. Oo. Veel hullem. Ämblik mees. Ämblik mees, jah. Palajaaline. Suurte rindadega ämblik mees. Oh no! Ei, aga mõte, kui sul kuskil mängus tulekski mingi lihtsalt 10 tundi võtti push-up ja ämblik mehe video. Sa pead seda vaatama, sest muidu mängi lõppe ära. Ja kui seda viimastel achievement ikka... Aga siis peab sul olema mingi väga hea incentive, et sinna lõppu jõuda. Mm-hmm. See peab olema mingi nagu väga special treat.
pead seda vaatama nii kaua, kui see tšik saab täisealiseks põhimõtteliselt. Vaata mingit elulugu lihtsalt. Vaata elulugu, jah. Aga jah, ei, ma usun, et see Ray Tracing konsoolidel annab ka nüüd väga palju juurde. Mm-hmm. Või noh, vähemalt ma olen hoidnud ennast selle jaoks, et siis ma saan seda mängu nagu nii mängida, nagu ta esialgu arvutil välja nägi isegi. Kuigi noh, arvuti peal ta näeb ikka parem välja. Aga. Jah, kui nagu, võibolla sul on see hea, kui sa ehmu kergelt vaata. Sest mul on nagu seda ulem, et nagu, kui mul on koll ja tõel on veel nagu Ray Tracing ka peal, see see pigem tõstab hirmufaktorit, vaata, kui silma läige on veel. Ma olen treeninud ennast Resident Evil 7-ga, see karastas kõik ära. Ma ei varjutse faktit, on kõvemaid vendasi, vaata, sest ma võin isegi Super Mario sehmatada teine, kus on nagu brutalne. See lihtsalt tuleb jah treenida ennast. Oi, jah. Mis jäi veel mainimata Avengersi juures, mida saab mainida ka Metro Exodus juures, et mõlemad mängud pakuvad PS5 peal DualSense'i tuge, mis on tegelikult hästi positiivne, sellepärast, et esialgu hästi paljud kaasa arvatud mina kartsid, et see on nagu selline esimese laine värk ja keegi peale Sony enda nagu väga seda pulti ei hakka nii tugevalt toetama. Aga praegu vähemalt tundub, et pigem on vastupidi. Sina kui PS5 omanik, et kas praegu, no kuna sa ju teisi mängi oled ka mängi, kas Cyberpunkis oli see haptiline? No Cyberpunkis on sul PS4 versioon tuu. Ah, okei, okay, jah, et õige. See tuleb kunagi hiljem. Õige, ma juba läks see meelest ära. Jah. Aga täna salvestamise päeval panin õhtulehti üles video, kus me Kenkaga mängime NBA-d. Ja siis ma nagu läbi seal video kuule, kuidas see kuradi pult vibreerib seal kohati. See on nagu päris reits. Okei. Okay. Ei tuus. Jaa! PC Enhanced Edition Metro Exodusel jõuab meie nii millalgi kevadel konsooli versioonid hiljem aasta jooksul. Ehk siis tuleb hoida silmad kõrvad lahti. Aga kui sul on olemas nagu Exodus, siis kui sul on Exodus olemas, siis on tasuta üks kõik nagu nii-öelda see PC peal PC versioon ja vana PC peal saad uue versiooni ja Avengersi puhul oli sama. Ja. Et need upgradeid on ka tasuta. Üldiselt stuudiod, enamik stuudiod ei ole nagu 505, mis ta oli 505 ja. Games või mis iganast. Või Activision. Kredi... Ja Activision ka põhimõtteliselt. Take 2 NBA puhul. Ja ka Borderlands ei tasuta upgradei. Borderlands, aga NBA ei olnud. No, jah. Minu vastu küll mitte. Rääkides asjadest, mida peab ootama, siis Ratchet & Clank Rift Apart PlayStation 5 mängi jõuab meie nii 11. juunil alles. See on väits veider, sest see tundus selline asi, mis võiks olla nii-öelda launch title. Launch title. No põhimõtteliselt ta läheb selle esimese aasta mängude nimistusse ikkagi. Jah. Pole isegi väga launch window, though. No selles mõttes üsna on, et kuna väga paljudel jätkuvalt ei ole ju võimalik ostagi seda PS5, et siis ta põhimõtteliselt läheb sinna alla. Mm-hmm. Ja veel PlayStationi uudiseid, siis The Last of Us teleseriaal, mida siis nüüd agaralt tegema hakatakse, sai enda peaosalised. Mõlemad on tuntud troonide mänguseriaalist. Üheks on Pedro Pascal, keda meie teame nüüd viimasel ajal Mandalorianist nimi osalisena, peaaegu alati kiivrid kandva Mandalorianina välja arutud siis paaris episoodis, kus ta selle ära võtab. Ja teiseks on Bella Ramsey, kes mängis Lyanna Mormontit troonide mängus. Ta oli siis hästi noor, pisike tütar, tüdruk seal. Sõjakas liider. Sai surma seal seriaalis. Mõlemad said troonide mängus surma. Pascal mängis seda Viperit. Kis tema silmadega tehti niimoodi. Mountain läks ja surus. See oli päris võigas. Pöidlad silma. See oli päris korralik lõpp. See oli siis, mis platformile? Kui Game of Thrones oli veel hea. Uh-huh. Mis platformile?
Netflix see... just. Last of Us siis reaal... HBO. Ah, HBO appi, jah, okei. Torrent. Torrent, ühesõnaga, jah, eestlase. Torrent platvorm. Ei, või siis, kui sa Telia selle... Ah, jah, Telia, see võib-olla siis nii-öelda kaotselt jõuab ka. No, Telial mingi HBO asi on. Kas see Chernobyl jõud sinna? Ah, ma ei tea, ma ei... Kus kohast inimesed Chernobyli vaatsid? Kirjutage meile kommentaaridesse. Jah. Kus kohast vaatsite teie Chernobyli sarja? Hakka või eraldi Telia telepaketti selle jaoks ostma, et HBO-d vaadata. Kindlasti, jah. Kas me oleme Borderlandsi filmist oleme varem rääkinud? Ei. See on mingi ilgelt veider projekt. Eli Roth on nagu lavastaja, hosteli vend. Siis Kate Blanchett mängis Lilithit. Kevin Hart mängis seda... noh, seda kuredi ühte tüüpi hästi sellist tõsist sõduri venda. Siis tüübist oli see teise Rolandit osa... oli seda. Okay. Siis Jamie Lee Curtis hakkab mängima seda Patricia Tannist, mingi neurootiline doktor seal. Yeah. Ja nüüd kuulutati, et Jack Black on ka osaline, tema saab Claptrapiks. Okei. Okay. See on mingi kõige veidram kombona. Muidugi. Yeah. Who the fuck? Siis hääl näitlema lihtsalt no, Claptrapil. Tõenäoliselt. Okay. No mine sa tea, äkki nad teevad mingi kuredi kostüümidel. Body painting. Okei, okay, no see oleks üli põnev. Oleks väga põnev. Ma ei tea, mis asi see on. Kes saab veel see Borderlands filmi on ka küsimus muidugi. Ma ei tea, see on nagu kõige... Ei no, isenest tänapäeval ju videomängudest tehakse filme küll, aga nagu mõtlen, et millisest osas siis nii-öelda seda loosknitti võetaks? Tunno. Teine äkki või? No kolmandas kindlasti mitte, kuredi... Kolmas ei ole nagu... Neid tegelasigi pole seal. Jah. Yeah. Esimene, teine. Teas. Kõigi, no kuidagi sisutühi film tunduks ära, et... Jah. No, tundub nagu mingi asi. Ei tea, eks kunagi näis siis. Ei, jah. Ja siis Tota kahest tehakse Netflixis animet. Jah, ma nägin täna reklaami. Ma olin nagu lihtsalt Netflix, Tota, anime. Milles see veel rääkima? See algusklipp on see, et mingid tüübid lihtsalt ajavad draakonit, aga... See, sul ei ole vaja, sul on lihtsalt vaja neid kredi ära tuntavaid tegelasi mingites situatsioonides. Mulle on lihtsalt... Kas või diimeni listide telekat vaadata. Mulle... Ja see on see helikopteri vend. Alguses, kui see trailer algab, siis on suurelt, et koostöös Valve'iga tehtud anime, siis ma olen tüüke, et... Ok. Special guest star, Clement Papi Ivanov. As voice of this character. What? Vaata. Ei, põnev. Oot, paneme siia lihtsalt Dota 2 characters. Lihtsalt võtame, mingi suvalise võtame. Võtame mingi suvalise. Fucking Nightstalker. Tavai. Otsustad. Või Magnus. Või siis... Taavi. Budge. Ma arvan, et tema ümber saaks ägeda stooli. Või ma Io. Isegi tea, kes see tegelast. Mulle meeldib, siin on mingi sõike vend nagu Kunkka. Okei. Okay. No, vaatame, kes see tähendab midagi. Ah, ei tähenda. Cool. Jah, põnev. Ma arvan, et võib-olla pulli pärast võiks isegi nagu Netflixist. Ma ei ole nagu nii midagi ei, no, sellest, põnevalt leinud. Kui sa nagu nii maksad sellest, ja see otseselt tükki küljest ei võta. Suru endal see silmas sisse, no, tarbi järgmise. Ma võtsin isegi seda Castlevania ja seda animet ka vaadates. Ma ei tea nagu... Ah jah, fuck. Ma unustan selle. Kuidagi, ei, ta on nagu isenesest äge, aga... Ma ei tea, kuidagi nagu Castlevania, aga ma väga ei oska nagu selles suhtes suhestada, et see võiks ükskõik, mis nagu loss, vampiir, mingi kangelane, mis iganes. Et, kangialune. Kangialune. No kangialune ka, lossis on kindlasti mingi kangialune. Leiab muidugi. Et jah,
ma ei tea, kummaline. Ja Monster Hunter on ka jätkuvalt film. Jah, või ei ole veel jõudnud ära vaadata seda. Küll ma vaatasin, uudised said läbi by the way, küll ma vaatasin ära Wrong Turni. See on see uus nüüd. Jah, nad tegid uue Wrong Turni. Okei, millal nad seda jõudsid teha eelmisel aastal? Noh, see on uus film, nii et ju siis eelmisel aastal. See mingi 50% oli naljakas ja siis 50% oli mingi mine pekki kui igav see on. Nagu see, nii hästi kohal. Yeah. Kas Wrong Turn oli see, kus nad mingid veidrad tüübid ajasid taga? Metsas, jah. Ja, metsas ja. Just. Mitte segamine ajada, mis on mägedel on silmad filmi saagaga, kus samuti on tüübid, kes söövad inimesi ajavad taga neid, aga kõrbes. Ja mägedes, obviously. Hence the name. Kõik horrorfilmid on sarnased. Ja nüüd kasutavad selles mõttes, et see uues filmis nüüd kasutavad mingid natukenegi teissugust ideed, et seal ei ole enam mingid sellised muteerunud friigid, kes on nagu mingid sellised inimliha näljas, vaid seal on mingi kuredi eraldi ühiskonnast lahku löönud hõim, kes seal on mingi kuredi sellisel, noh, klassikalisel fuck electricity viisil, et kütime ise ja kasvatame ise ja meil ei ole haigusi ja värki ja kõik teevad tööd toidu nimel ja mingi sellised teemad. See meenutab ka juba mingit sarnast horror filmi. Aga see ei ole ka eriti õudne, see on nagu sõike the medium level of horror. Noh, okei. Või isegi vähem. Ikka 40 tundub umbes. See on siis 30. 30. Film ise on ka umbes sõike 3-40. See tulebki kokku ja sõike kena tugev 6. Yeah. IMDB 6. 6-7, väga hea. See ongi mingi IMDB, see oli mingi 5,4 punkti vist ma vaatsin enne. Ja Rotteni skoor oli ka mingi 62 või sinna. See oli isegi üllatult kõrge. Rotten viimasel ajal nagu annab heldemalt punkte kui IMDB. No IMDB on see, et nagu kui sa väga vihkad, siis lähed, paned selle nulli või ühe või mis iganes ära. Ja Rottenis sa vaatad seda kriitikud skoori ja kõik nad ütlevad, et seal oli ikka tegelikult kaamera nurgad olid päris okeid. Ei saa anda, see on mikski 4 punkti. Ei saa anda kredi ühte. No jah, see ongi, nad võtavad siis selle, et kaamera nurgad olid okeid, aga kõik ülejäänud film oli nagu halb siis. Ei, no seal on mingi kuridi halb näitlemine ja loll lugu ja all the works, aga lihtsalt teisel poolel nagu vajub ära mingi ilgelt igavaks juraks kipub. See, mida ei päästa ka see kuridi halb näitlemine. Ja kus sa vaatsid seda? Legaalsetest allikatest. Okei. Aga see on kohe kinos ka. Siin on ilmselt kinos seda vaatama ei lähe. Kui on valida, siis ma pigem lähen Monster Hunterit kinna vaatama. Aga kuigi üks või noh, mõned linnukesed on rääkinud, et koletiste kütt on ka juba on juba legaalsetest. No see tundub allikatest. Rohkem nagu selline kinofilm, vaata, kus on mingid rämedad kõllid kümmer plahvatused käivad. Wrong Turn on lihtsalt selline, et seal oli isegi väga mingid jumpscare, mida sa saaks. Kes on nagu malev siis või, et lähme Hiina loopima. Veits nagu malev. Kohati on. See on mõned momentid, mis annavad sellist Eesti filmi vaib edasi. Seal on mingi paar sellist ilusat droonikaadrit loodusest. Okei. Mul nagu see huvi on ainult tõusnud nagu sinu kirjallustule tuginedes, et äkki on nagu põnev asi, mida vaatad. Ja, ei, no sa võid minna, sa vaatad selle esimese poole ära ja siis vaatad, tavai. Monster Hunter edasi. Ja, ma lähen nüüd teisele seansile. Ühe õhtuga kaks filmi kinos ära vaadata. See oleks päris, jah. Kahe tunniga. Tähendab, see on see, et sa maksad Wrong Turni eest ja sa niferdad ennast Monster Hunterit ka vaatama. Kavarind, jah. Täpselt nii. Aga mina ei tea, minul ei ole rohkem midagi rääkida. Kas teil on midagi südamel? Südamel ei ole. Aga kuskil mujal? Ei, kuskil mujal ka ei ole. Oh. Tühjus. Valitseb tühjus. Tühjus sees või? Siis sel juhul äkki aitab sind või sinu tühjus täita Eesti Laul, mis toimub, mille poolfinaali toimuvad sel nädalal. Neljapäeval, ehk siis saate välja tulemise päeval ja laupäeval. Ja et enda saba väga kõrgele kergitada, siis õhtulees on otse stuudio, kus ma olen üks saate juhtidest, nii et vaadake sinna.
vaatame sind ühe sõnaga. Vaadake mind, jah. Vaatame sinna, et vaadata sind. Ja. Jah, täpselt nii. No selged pildid. Davai. Kohtume järgmisel nädalal. Tšau. Tšau. Tšau.